kating guru lo chika. Maths wa wa kañ practice ta yar te. Ai ujo ira tañ hada yan practice ni ira ta do. Nade nam kara. Bol bare bol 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 nyulen nanda yem no dia. Bol nyagoye bol adi bol kon yem kara. Ne intare bol. Ai, tudo nya. Are, ka tudo kana chi. Oh, adi. Ninra nya tari. Ka tudo kana. Welin. Daka rapude na chitan. Chikera ya. Nai, nai, tawa ta to bol chabai na chara. Na ningin, pe kre la na chi. Na ko nyala na ole mendo na ti ho ure te. Ai, oi, ne, ladra ni mena ningin kre te, oi. Oh, acha, mendo na ti nyala kre ta. Ana mendo ko ti nyala mendo tai tana ko nyala kre chama ta dekite. Yari, no ta nai practice ta le chingru jule na ta, nyara ye. Jukal ka hunda na tana re, ujus kan ke hun, ujus kan ke ne to ka personal ke ye, jukal ke lo tana mendo. Isu kai buddhi ko mena are. Hai, hai. Sama botol. Bol do kai agu kare chi. Ne. Ane bol ni mantra ma. Ka tu te ye bol tai ke kene. Ka tu te ye jukal ke ha. Guys, minda chutki khala ta kara minda buddhi se pura buddhi ne ya. Ai, min kala ye kara tu te da ja ja ja. Are, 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 are. Are, pas na ni. Jukal kene jukal ra. Bhai, sini, chiki em kare ya. Nel dukan ro tana pala tar kore ku keno. Chin min hurin je kalo tana. Hotat ke mado tana, em kare. Em kare, em kare yo. Em kare lo tana. Em kare mado tana. Ha, ha, nen. Le, na tan tingu ri ne na ri. Ne, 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 tingu ne ma tai ne nyara. Wa, am kam ne lo tana inka. Hotat china leka maro tabe tana, am ne tingu ne mara. Tingu ne, tingu ne, tingu ne. Oh, na to thik, na to ne lo tana. Na to maro ti ada wan. Na do nu ria maja haju na do, na do haromi na do, oi. Dada te rapude na chi. Are, are, are.